Wetin happen to me today, my people, no be small thing o. Hey, no be small thing. Follow me as I gist you wetin happen to me for supermarket today. Oh God of mercy. Today, people don dey talk am say dem don dey carry children go supermarket o, but me, I never believe until e happens to me today. My baby make this supermarket wey I go today. This morning as I wake up, I say let me just go to supermarket. Omo, na so I carry my bag and baggages, carry my baby dey go waka. We reach supermarket. I say last time supermarket wey I go, those people dey too shit me for there because their thing too dey cost. I say no, because of laziness, I no wan go that the other side that very day. Now I say okay, today I no let laziness do me. I go just go there, although e far for me small. I say make I go with my baby, and na so I dey carry am dey waka o. I wish I know today I for even leave am for house, but who I go leave am for? Nobody. As im papa no dey, im papa dey go work. Now I say okay, make we just go. Anything we see today, we bear am. Now I just carry my baby, we dey waka. Na so we reach Lidl. We reach Lidl supermarket, omo, no be small. I say these people, their thing too cost. I even think say Lidl na their thing cheap pass before, but these days na lie o, their thing e too dey cost. Now I say okay, wetin I go do? Let me just buy. As I see, no be wetin I wan even buy, no be I see for there. I reach that place, I no see something wey I wan buy. Everything just, my baby say, "Mommy, I want ice cream." I say, "Hey, you wan start this girl?" Now I say okay, make I just kukuma carry. I go even upload the video later. Now I just kukuma carry the ice cream, I carry am follow body. Now I say okay. As we dey waka, no be my baby just see cornflakes, say, "Mommy, is cornflakes." Now I say, "What?" He say no. Now I say no, me I no fit buy this one because no be your matter carry me. Although you all joy, but no be only you I wan just buy for. I say make I spend 100 euro, na there I dey spend pass. Hey, Jesus Christ. Now I say so this place na so una dey do, una wan dey chop my money. Now I say no, another supermarket near there, which is Penny. Penny and their things normally before e even dey cheap o, but as I reach there today, na so everything make am for my eye. Ah, I say God, those people don finish me today. Wetin me I run for Lidl, I come still go jam am for Penny, the same amount. Now I say okay, e just be like I go suffer myself today. Now I say okay, make I just buy am. I buy things finish, no be dem tell me wey dem say, see how much of a thing I buy. Dem calculate everything, dem tell me say it's 100 euro. Now I say, you say what? He say 100 euro. And me, I no ready to spend that kind money today because small thing now I say make I go buy. Ah, now I say okay, I don't have choice. After that, I don give the money, my eye dey red like say who person wey smoke igbo. Now I just carry the receipt, I dey look am like this, I check am now, I say ah, all those people, na so una take dey chop person money for this country, na so una be, why una wicked? Now I say okay, make I just carry my load dey come house. My baby say no, he need something inside the supermarket. Now I say see this girl, you no know what is going on. Wey you know, I wish you know what just happen right now, you will not be talking. So guys, share my video. As I dey come house, my eye dey red like this, no be small. I wan cry. I hungry come jam am. I say God, the kind food wey me I go eat for this house today and food wey dey this house, no be dey hungry me. And me I no get that strength o, because as I dey come with this e and sun dey, I wan faint. Na so I sit down for my domot there. As I fit stand up for there, omo, hungry dey hammer me, no be small. My belle dey turn me. Now I say ah, I need to eat. Na so I take pack this spaghetti. Na yesterday I cook am o. But my oga, because say I put pepper for you yesterday, fear no let am eat my spaghetti wey I cook again o. He say no dey try am because he no know whether I don pack the rest pepper put for inside. Omo, if you never watch that video, go watch am and share and tell me wetin you think concerning it, because I pack pepper for food yesterday, he cry for that food wey he, I come dey even pity am because since yesterday he no try this food, he no gree eat am. He say make I dey eat my food. Now I say as I come just now, I say another thing never dey. Na make I just carry this spaghetti wey e be say e reject for ground. Now I just suffer carry am, now dey eat am here. Thank you all so much for being here. Please share my video and leave your phone number so that will give me some more. See you all guys in my next video. Bye.